wild and domestic animals. Domestic. Bears, tigers, fox, Tigers. lion, monkeys, Giraffes. giraffes, and wild animals. Vahşi və evcil heyvanlar var. Ayılar, pələnglər, foxy heyvanlardır. Aha. Sheep, Goats. goats, Horses. are Domestic. domestic plant. Some Animals eat is meat. meat. Aha. Gəlin tərcümə edək. Deyir ki, inəklər, qoyunlar, keçilər, atlar evcil heyvanlardılar. Bəzi heyvanlar plant, bitki yeyir. Bəzi heyvanlar isə nə yeyir? Meat, ət yeyir. Aha. Live In the the forest. forest. Aha. Some live on the okay. The farms. Farms. Good. Aha. There There are are slow and